yakar mani yang nono nung no ungnai ani khapang ni khachuk hamsak ma pangsuk thangka ani le nono yakar nakai langma se sona lishiba sabu nang yatong angbo nungbo nangbo rishi nangmani hamsak ma gobang ni bagisi jomui korei khe wati korei sangsar korei khe sal tal korei tuimo korei khe tuisabo yoria nung korei khe angbo korei buini khanama hai angbo wanawo nung angbo je sal thangno sabni sampili sabni logi tongma hai nungbo tongdi ani logi khumni logi bongbrai berangma hai khe nungbo tongdi ani ganawo nung ganawo tongkhe ang mungshano phano kiriyate wanaya nung no ani hamsakma nung no ani lakma thia sang nung no pogiman glak